Армысыз қымбатты көрермен, эфирде күнделік бағдарламасы студияда мен Анжела Мұхитқызы. Футболдан 2024 жылғы Европа чемпионаты іріктеу кезеңі 7-7 турында Қазақстан құрамасы Дания құрамасынан жеңіліп қалды. Ойынның 58-ші минутында қазақстандық Роман Вороговский ел құрамасының ойындағы алғашқы және соңғы голын соқты. Осылайша 3-1 есебімен жеңіліп қалды. Келесі ойында Магомед Адиев шәкірттері 17-ші қазан күні Хельсинки қаласында Финляндияға қарсы өткізеді. Айта кетсек, бұған дейін Қазақстан құрамасы Европа 2024 іріктеу кезеңі Солтүстік Ирландия футболшыларын ұтқан болады. Халықаралық Олимпиада комитетінің атқарушы кенесі Лос-Анджелес 2028 бағдарламасы бойынша ұйымдастыру комитеті ұсынған қосымша 5 спорт түрін мақұлдады. Халықаралық Олимпиада комитетінің спорт директоры Кейт МакКоннелл 5 жаңа спорт түрін қосу және заманауи 5 сайыс пен ауыр атлетиканы қалпына келтіру, ойындардың 10-15 спортшы шегінен асуын талап ететінін мойындады. Бақ бұл бағдарлама 1996 жылы Атлантадан бері алғаш рет Америка құрама штаттарына жазғы Олимпиада ойындарын қайтаруға өте қолайлы болатынын айтты. Осы 5 жаңа спорт түрі америкалық спорт мәдениетіне сәйкес келеді және әлемге әйгілі америкалық спорт түрлерін көрсетеді. Сонымен бірге халықаралық спорт түрлерін Америка құрама штаттарына әкеледі, деді ол. Ауа райы болжамына назар салайық. Мөрттөк ауданында күндіз 10 градус, түнде 2 градус. Алға ауданы ауа температурасы күндіз 10 градус, түнде 2 градус. Хромтау ауданында термометр бағаны күндіз 8 градус көрсетсе, түнде 1 градусты көрсетеді. Бадамшада күндіз 8 градус, түнде 1 градус. Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 14 градус, түнде 4 градус. Нордглаз Ақтөбе қоймасында автомобиль шиналарының ең үлкен ассортименті бар. Қолайлы бағалар, жеңілдіктер мен акциялар. Каспирет төлемі қабылданады, ең жақсысын және ең сапалысын таңдаңыз. Нордглаз Ақтөбе 312 атқыштар дивизиясы 24-та. Байланыс нөмірі 801-724-0026. Қазіргі заманғы компанияларды есепшісіз елестету мүмкін емес. Ал бас есепші жұмыстан шықса, оның орнына лайықты маман табу үшін уақыт керек. Ай сайын жүздеген кәсіпорын басшылары осы мәселеге тап болады. Егер сізде есепші іздеп жүрсеңіз, онда сізге профсервиске жүгіну қажет. Профсервис Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында қызмет көрсетеді. Олар сіздің салаңыздағы маманданған кәсіби мамандар командасын ұсынады. Құрметті көрермен, ракета скул мектебіне қазақ тілді топқа қабылдау басталды. Баланы сөзге шебер көпшілікпен тіл табысып үйренгенін қаласаңыз, сонда бізге тіркеліңіз. Біз үйрететін бағыттар ораторлық өнер, көпшілік алдында сөйлеу шеберлігі. Сөйлеу өнері, кадрдағы жұмыс, блогинг, тұлғалық өсу. Баланыз бізбен бірге жұлдыздай жарқырасын. Байланыс нөмірі 876-790-2580. Ақтөбе қаласында 13 қазаннан бастап 5 қараша аралығында үлкен ресейлік цирк Шапито Экстрим Арена планетадағы ең қаһарлы жыртқыштар атты жаңа бағдарламамен келді. Цирк күмбезі Далида Центр автотұрағында орналасқан. Жұмбақ цирк күмбезінің астында сіздерді күтеді. Әуешілер, катушкалардағы эквилибрист, орыс экстримінің королі Бак Мырза, көзі байланған арқан мен үлкен цирктің астындағы қорқынышсыз серуеншілер, Гарри Блейдтің өлімге әкелетін өрт шоуы, Орт Танардо ішіндегі от пен адамның бірлестігі, планетадағы ең қаһарлы жыртқыштар және тағы да басқалар. Бүкіл шоу сермен ең көңілді клоун Муля болады. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, Ерлан кілемдер сауда үйінде сіздер Ақтөбе қаласы бойынша ең төмен бағамен кілемдердің үлкен ассортиментін таба аласыз. 20%-дан 50%-ға дейін жеңілдіктер бар, Түркия елінен тікелей жеткізулер. Өте жақсы сапалы кілемдерді төмен бағамен сатып алыңыз. Біздің мекенжайымыз Махамбет Өтемісова 120. Осымен жаңалықтар легі тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.